ʻAmelika ni, ʻi nofo kotuli taki, mole taʻeʻamanaki, tohe pē mo tangi. Fakamolemole muʻa ʻa e Tamai ʻOtua, tuku pē ke u feʻunga ke u tuha mo e fonua. Ko hoʻo tuputamaki mo hoʻo ʻuhalaʻi, ʻEiki ke ke ʻofa mai, tali siʻeku tangi. Fakamolemole muʻa ʻa e Tamai ʻOtua, tuku pē ke u feʻunga ke u tuha mo e fonua. ʻOku fala kuo lau, Sēsū ke u ngatu, ke fakahaofi au he ngutu ʻo e vanu. Fakamolemole muʻa ʻa e Tamai ʻOtua, tuku pē ke u feʻunga ke u tuha mo e fonua. Fakamolemole muʻa ʻa e Tamai ʻOtua, tuku pē ke u feʻunga ke u tuha mo e fonua. Kole muʻa ke mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga, ke tau talitali ʻa e fiefia mo mafasia, pea te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e fiemālie. Saame 130. Hoʻomou tali ʻoku mau tangi kiate koe, ʻEiki. Mau tangi kiate koe, ʻEiki. ʻEiki ʻOtua, naʻa ku tangi kiate koe mei he ngaahi moana. ʻE ʻEiki, ke ke ongoʻi hoku leʻo, fakatokangaʻi ho fofonga ki he leʻo ʻo ʻeku ngaahi lotu tāumaʻu. Mau tangi kiate koe, ʻEiki. Kapau te ke fakaʻilongaʻi, ʻe ʻEiki ʻOtua, ʻa e ngaahi hia, ko hai ʻe faʻa tuʻu? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke ʻapasia ai kiate koe. Mau tangi kiate koe, ʻEiki. ʻOku ou tatai ki he ʻEiki ʻOtua, ʻoku tatai kiate ia hoku laumālie, pea ʻoku ou ʻamanaki lelei ki heʻene folofola. Hanga atu hoku laumālie ki he ʻEiki ʻOtua ʻo laka ange, ʻe fakaʻamua ʻe he tangata leʻo ʻa e mafoa e ata. Tuku ke falala e tangata leʻo ki he mafoa e ata, kae falala ʻa ʻIsileli ia ki he ʻEiki ʻOtua. ʻOku mau tangi kiate koe, ʻEiki. He ʻoku ʻi he ʻEiki ʻOtua ʻa e ʻaloʻofa, pea mo e kakato e huhuʻi. Pea ko e moʻoni ʻene huhuʻi ʻa ʻIsileli mei he kotoa ʻene ngaahi angakovi. ʻOku mau tangi kiate koe, ʻEiki. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni, ke ke ʻaloʻofa ange muʻa ki siʻomau tuofefine ko eni, ko Peata ʻUnaloto Fisula Tupou Sisifa. ʻA ia ʻoku ke ui ke ne hiki atu mei he maama ko eni. Tali ia ki he fakatahaʻanga ho kau māʻoniʻoni he puleʻanga ʻo e maama mo e melino, ʻoku mau hūfanga atu ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Kole muʻa ke hua leva e hiva kamata e misa, fai atu e fononga. ʻĀmeni. ʻOtua Taiano, ke talitali mālie ʻi ʻolunga ʻia tautolu ʻi he huihui nei ʻi loto ʻi teʻenei fale tapu ʻo e ʻOtua. Ko te mei tuʻatahi ki hotau paenga ʻe Noana ʻi tōna ʻaho leo tapu ʻi ʻolunga lāua. Ko ia hake te tīmatanga te fakaʻotinga ʻo e ngaahi meʻa kātoa. Ka hoko mai e mei māhana kia tautolu ʻi he huihui nei ʻi loto ʻi teʻenei fale tapu ʻo e ʻOtua. Peki mai, kake mai, nau mai, hala mai, hala mai. Maʻulia mai ʻo koutou ʻaloha mo e ngaahi tangihia ʻo tautolu pae. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tautolu kātoa. Tapu mo e fale tapu ʻo e ʻOtua. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻiate kitautolu takitaha ʻi he malumalu ʻo hono fale tapu ni. Ka fakafofongaʻi atu ʻa Sēsū ʻo e toetuʻu, ke fakaafeʻi atu kitautolu ki hono feilaulau misa ʻo fakafetaʻi ʻoku na loto ʻi he efiafi ni. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Taʻahine ko Vaitapu, ʻAhomeʻe mo Houʻeiki. Ko e taumuʻa ʻeiki ʻo e ʻApisia Tuʻa ni. Tapu mo Kofe mo Apeaki mo Haʻa Matāpule. Ka tapu ki he tangataʻeiki Pātele mo Haʻa Lotu. Tapu ki he pekia, tau lōnuku ai he efiafi ni, Faʻē Pita, ʻoku na loto ko Sisifā. ʻUlumotuʻa, fāmili hono kotoa, maheni, mo e kaungāmeʻa. Pea taumuʻa ke fai ha kiʻi munomuna ki he kaunanga tōnunga, naʻe ʻalaisia ke ʻalaipolonga ʻene tōʻonga mo e tapa kotoa. Fakatulou atu mo e putoa ʻo tau tuakukulu, ʻapi ko ia ʻa e tohi, mo e longolongo ʻa e valu. Naʻa ku te ia fua leva siʻa te fakafōtunga, he manatu, he kuo lau koua pē ʻa e fetuʻu moana ke kola. Fanga ʻi fuka mo e sisi pako ʻo siona teuteu. Ko e folau ē kuo pau, ko langi, ko langi, ʻa hotau ʻAlo. Ko houhau, pea kau pē au e Poʻaliku ʻo Nuʻuʻanga. Fasi hono peau taʻane ʻo kapa e kolotau ko Melata. Kele ʻa e vai ko Tōsio. Fakatōlau mo hono siale ʻapukia. Kae tau afu e moana, siʻi loʻimata ʻo e vai ko Tokomea. Ko e fue tahi naʻe fetaulaki ʻi he kovinānite ki he ngataʻanga. Neongo hono faingataʻa, ʻo hangē ko e puhi ʻo e Salamatua, ka kuo tokaʻone ʻa e lafu ʻi Lofia ʻo nonga he lolo e fanga. Naʻe fanauʻi ʻa Monaloto Tupou ʻi he ʻaho 31 Siulai 1951. Pea ne mālōlō ʻi he ʻaho 16 Mē 2022. Naʻe fakahoko ʻa e kovinānite fakaʻotua pea mo Sione Sisifā Monaloto Tupou ʻi he ʻaho 15 Tīsema 1979. Sangata Atonio Patua Nukuʻalofa. Pea fakakoloa ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa Monaloto Fale ha fānau ʻe toko ono, fakatokolahi atu ʻa e fanga mokopuna ʻe toko 14, mo e makapuna ua ʻe toko ua. Ko e ʻofefine ʻo Tino, pea mo Kalolaine Pou ʻo Pangai Kanganonu, Nāvea Haʻapai. ʻE lahi taha ia ʻi he fānau fefine. ʻO na loto ko e faʻē naʻe ʻikai mamoe ʻi hono fakakaukaua ʻo hono, ko e tupulaki, ʻe fakalakalaka ʻo e nofo ʻa e fāmili. Naʻe ngāue sipi ʻo Veleha, fai mateaki hono fatongia kotoa ki he lelei taha, ʻo manako maʻu pē ke fai totonu mo e ngāue maʻa. Ko e huituʻa ia ʻo e mālohinga ʻi he fāmili ʻa Hine Vaitafe. Naʻe ʻi ai e faingataʻa ko e tonu maʻu pē ʻene fakataulama ʻe langa fāmili ʻo Sione Sisifa. Kae pehē ke ne tauhi ʻa e fua ʻo hono manava. Ko e faʻē naʻe nofo maʻu pē he kalāsia ʻo ʻene lotu, ʻo ʻene lau Losalio ʻi he taimi kotoa. ʻE fakaʻaki ʻene fakalaulauloto ki he ʻOtua ʻi he hūfaki ʻa e Faʻē Tapu ko Malia. Fefine naʻe poto malimali, mo hohoi ʻene tauhi e ngaahi kopu fekauʻaki mo hono fāmili. Kae ʻamoʻamo atu ki he tuofāfine mo e fāmili ʻo hono husepāniti. Ko e moʻui naʻe fakatoukatea ʻo tonu ʻi fale pea lato ʻi tuʻa. Ko e mole mātuʻaki ongo, ko e tāhui, pea tupu ʻo ʻata ʻene akonaki he fānau mo e makapuna. Fakafetaʻi ai pē finangalo ʻo Sihova, ko ia naʻa ne foaki, ko ia pē kuo ne toe toʻo. Naʻa loto ʻo fakaʻokilanā ena mei he ʻapi ko Tāmasikusi. ʻO fungani ʻi lala mei he fuʻu ahi ʻo Fetuʻu. ʻO ʻalu, pea laha, he ko e motomotoʻi lei ʻo Takumoetoi. Siʻi fue tafa ʻo e niu ʻa Taufale mo e hala palasi. Ka ko e tau maʻu kolo ki he ʻapi ko Leaʻetohi. Kuo tāvani e kakala hingoa ʻo Fahu ʻEiki, Taʻahine Vaitafe. Kuo ngeingeia siʻo finemotuʻa Tuʻani. Fakafetaʻi ʻoku kei laumālie lelei, kei laukau mo fakalāngilangi. Kuo tonu e kāpasa folau ʻo e kolo ki he tainama paea mo e ʻapi ko Fahu. Mei taimi ki ʻitāniti, folau ā siʻi faʻē, ʻofa mo tōnunga. ʻIkai ngata ai ʻo fā ha taimi. Tuʻa ʻofa. Ko e piokalafi ʻo Peata ʻUnaloto Suva Tupou Sisifa. Naʻe tupu ʻa ʻUnaloto ʻi he ongo mātuʻa ko Samisoni Malekino Tupou, pea mo Kalolaine Talafungani Lī Tupou. Naʻe ʻosi fakahā ʻe heʻeku tamai ʻa Faʻē. ʻA e Faʻē ʻi Pangai Haʻapai. Ko e fika ua ia ʻi he fānau ʻe toko 13, ko e lahi taha ʻa ʻUnaloto ʻi he fānau fefine. Naʻe tupu hake ʻa ʻUnaloto ʻo kamata ako pē ʻi he ʻapiako Lautohi Sangato Sosefo ʻi Pangai Haʻapai, pea ne toki hoko mai ki he ʻapiako Lautohi Sangato Sosefo ʻi Kolofoʻou, pea toki fakaʻosi ki he Kolisi Sangato Sosefo ki Maʻufanga. Naʻe alea pē ʻa ʻUnaloto mo hono tuongaʻane lahi ke hokohoko atu pē e feinga ako ʻa e tuongaʻane, kae nofo ia he ako ʻo ngāue ke fua ʻaki e ngaahi fatongia ʻo e fāmili. Ne hū leva ʻa ʻUnaloto ʻo kamata ngāue ko e kalake māʻulalo ʻi he Letiō Tonga ʻi Sānuali 1972. Ne hokohoko ai pē ʻene fakahoko ngāue maʻa e Puleʻanga Tonga ʻo aʻu ki heʻene mālōlō mei he ko e tokoni sekelitali ki he Potungāue Paʻanga ʻi ʻOkatopa Ne folau mai mo hono fāmili ki Nuʻusila, ʻo ne hoko pē ko e talēkita ʻo ʻapi, uaifi, mo e faʻē ki he fānau ʻe toko ono. Mele Lātū 2008, Samisoni Maletino Sisifā, Lātū Vaihumoa ʻUlukimoana Sisifā, Kalolaine Mafi ʻUliki, Tovo Siuola Sisifā, Angeline Annette Francis Sisifā. Lolotonga e fakahoko fatongia ʻa ʻUnaloto maʻa hono fāmili ʻi New Plymouth, Taranaki, naʻa ne hoko ai ko e tokotaha tufa, Minister of the Eucharist, ʻi he Palokia Saint Joseph. Naʻe kamata fetukutuku tahataha mai e fānau ki ʻAokalani, pea na fakakaukau ai ke na hiki mai ā mo kinaua ki ʻAokalani. Ne kiʻi tātusia e fokotuʻutuʻu ko eni ʻi he vaʻinga ʻakapulu ʻa e kiʻi taʻahine siʻisiʻi taha, Angie, ka ʻi hono fakahoko hono diagnose ʻo ʻUnaloto ʻo fakapapauʻi ai ʻa ʻene dementia, ne fakahoko ai pē ʻena hiki mai ki ʻAokalani. Neongo ne nofo pē ongo mātuʻa ʻi Māngere, ne na maʻu misa takai pē ʻi Papatoe, Ōtāhuhu, Saint Therese mo Saint Anthony. ʻI he 2018 nai, ne fokotuʻu ange ʻe hona tuongaʻane ke na ō ange pē ke nau komunio fakataha pē ʻi Ōtāhuhu. Ko e foki eni ʻa ʻUnaloto ki ʻapi, hili ʻena fakahoko fatongia maʻa e ʻEiki ʻi he taʻu ʻe 70. Tuʻa ʻofa. Kole ke u fakatulou atu ʻa e fakatapu kuo aofaki kamataʻanga e maʻalali, kātoanga ko eni ʻo e moʻui, kaunanga ko eni ʻo e fāmili, ʻo e hoa, ʻo e kaungā fononga, ʻo e faʻē. Ka ʻoku ou kole ke tau tomuʻa fakahoko muʻa e fakaʻapaʻapa kiate ia, ko ha fefine faʻē fita Kalisitiane. ʻO mou meʻa pē ʻi lalo. Ko e ngaahi fakaʻilonga, fakaʻilonga ʻuluaki, ko e Taʻelango ʻo e Toetuʻu. Ko e fakaʻilonga ʻo Kalisito, ko e toetuʻu mei he mate, pea ko e maama ia ki he moʻui ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻEiki, ko e ngāue tōtōivi mo ʻosikiavelenga ʻa ʻUnaloto Sisifā, ʻoku mau tui moʻoni koeʻuhi naʻe falala ki he maama ʻo Kalisito. Ko ia e maama te ne tataki atu ia mei he mate ki he moʻui, mei taimi ki ʻitāniti. Ko e fakaʻilonga hono ua, ko e Tohi ʻo e Ongoongolelei. ʻEiki, lolotonga e kei moʻui ʻa ʻUnaloto Sisifā, naʻa ne mahuʻingaʻia mo feinga ke faʻifaʻitaki ki he ongoongolelei ʻo Kalisito, ko e matavai ʻo e moʻui. Fakatauange ke talitali lelei ia ʻe Kalisito ʻaki ʻa e tala ko eni ʻo e moʻui taʻengata. Vakai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo ne ui kitautolu ko ʻene fānau. Ko e fakaʻilonga hono tolu ko e kolosi. ʻEiki, naʻe tui fakapapau ʻa ʻUnaloto Sisifā. Ko e kolosi ʻo Kalisito ʻa hono huhuʻiʻanga, pea ko hono papitaiso naʻa ne tali ai ʻa e kolosi ki heʻene moʻui. Fakatauange ke ne ʻinasi leva ʻi he ikunaʻi ʻe Kalisito ʻa e angahala mo e mate. Ko e fakaʻilonga hono fā, ko e Lōsalio ʻofeina ʻo ʻUnaloto Sisifā. Ko hono Lōsalio ʻofeina naʻe fai ʻaki ʻa e tauhi ʻofa mo e felōngoaki, femātaaki mo e faʻē ʻofeina ko Malia. Fakatauange ʻUnaloto, tataki atu koe ʻe he tama ʻa Malia ki he moʻui taʻengata mo e fiefia ʻo ʻitāniti. Ko e fakaʻilonga hono nima, ko e taʻovala ʻofeina ʻo ʻUnaloto Sisifā. Naʻa ne tala ai ʻene moʻui ʻapasia. Fakaʻapaʻapa, naʻa ne fakahā ki heʻene tokaʻi ʻa e moʻui kāinga pea mo hono Tonga. Fakatauange ʻUnaloto Sisifā, ko e anga fakaʻapaʻapa, ʻapasia, mo fofonga kāinga ʻe fakafua mai ai ʻa e toʻukai ʻo e moʻui taʻengata maʻau ʻi he ʻaho ni. Ko e kole ko ē ke mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga, ʻo fai e lotu kamata ʻo e Misa. ʻAlā, Tamai, mau tuku atu siʻomau tokotaha ni, ko ʻUnaloto Sisifā ki ho ʻaloʻofa. Naʻa ke ʻofaʻi ange fau lolotonga ʻene kei moʻui ʻi māmani, pea ko eni kuo ne tauʻatāina mei hono ngaahi haʻahaʻa. ʻOange muʻa kiate ia e fiefia mo e melino ʻo taʻengata. Kuo tuku atu e nofo fakaemāmani, tali fiefia ia ki Palataisi, ʻa ē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha loto mamahi, ʻikai ha tangi, pe fakanonoa. Ka ko e melino pea mo e fiefia, fakataha mo ho ʻAlo ko Sēsū mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Kole muʻa ke mou meʻa hifo ā ki langi, kae fai ʻa e ouau ʻo e folofola. Ko e folofola ʻuluaki. Maika vahe 7. Ka ko au, te u fakasio atu he haʻu ʻa e ʻOtua. Te u nofo ʻaki tali ki hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. ʻE ongoʻi au ʻe hoku ʻOtua, ʻoua te ke fiefia ʻiate au ʻe hoku ngaahi fili. He neongo te u tō, te u toe tuʻu. Neongo te u nofo ʻi he poʻuli, te u maʻu ʻa e ʻOtua ko ʻeku maama. Te u fuesia ʻa e tuputāmaki ʻa e ʻOtua, he kuo u angahala kiate ia. Kae ʻoua ke ne taukapoʻi ʻeku meʻa, mo fakaai ʻeku totonu. Te ne fakahū au ki tuʻa ki he maama, te u sio ki heʻene fakatonuhia. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame Fetaliaki, Saame 22, ko e hono tali. Sione vahe 3. Vakai ange ki he lahi e ʻofa ʻa e Tamai kiate kitautolu. Ko e hulu ē ʻene ʻofa, ʻene ui kitautolu ko ʻene fānau. Ka ko hono moʻoni pē ia, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ai kitautolu ʻe māmani, he ʻoku ʻikai te nau ʻiloʻi ia ʻe kinautolu. Siʻoku ngaahi ʻofaʻanga, kuo tau ʻosi hoko eni ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kuo teʻeki ai ke mahino pe te tau hoko ko e hā ʻamui ange. Ka kuo ʻosi mahino lelei eni. Ka toe hāʻele mai ʻa Kilisitō, te tau anga tatau ai mo ia, he te tau mamata tonu kiate ia. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakateu ongoongolelei. Tokoni kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e ongoongolelei toputapu naʻe tohi ʻe Sione. Tā kuo ʻofaʻi ʻe au kimoutolu, ʻo hangē pē ko hono ʻofaʻi au ʻe heʻeku Tamai. Mou moʻui ʻaki ʻeku ʻofa ko ia. Ko hoʻomou moʻui ʻaki ʻeku ʻofa ko ia, pea mo hoʻomou fai ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku fekau ke mou fai, ko hoʻomou moʻui ʻaki ia ʻeku ʻofa. Ko ʻeku lea pehē atu ke kakato hoʻomou fiefia, ʻo hangē pē ko e kakato ʻeku fiefia ʻaʻaku. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. pe ʻoku tau moʻui, pe ʻoku tau mate. Efiafi fakakoloa eni pea ʻoku mahino, ʻoku fai ai e lolo fatongia, ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻetau nofo, ʻa e fāmili, ʻa e kāinga mo e maheni, ʻa e kaungā fononga ʻi he lotu, ʻi he ngāueʻanga. Koeʻuhi ko e kātoanga lahi fai he efiafi ko eni. Pea ʻoku taha hoʻotautolu anga ko ʻetau kātoanga fakalotu, ʻoku ʻomi maʻu pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fai ai hotau huluhulu, fai ai hotau fakamāfana, fai ai hotau fakalotolahi, fakanonga, fai ai hono tataki ʻetau tokanga, ʻo ʻikai ke ʻi heni pē, ka kuo ope atu mei taimi ki tuʻa taimi. ʻAlunga ia kuo papa hūfanga he fakatapu. Naʻe totaki atu ai hotau ʻEiki Fakamoʻui kitautolu ʻaneheafi, ʻaho ni, pea pehē pē mo ʻapongipongi. Pea ko ia ko e kātoanga moʻui ʻoku fai he lolotonga. ʻOku ʻikai ke tau talanoa ki ʻaneheafi, tau talanoa pē tautolu ʻi he misiteli momona ʻetau moʻui, ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fakahoko he lolotonga. Veikune mo Houʻeiki, ʻoku ou fakatulou atu. Mālō muʻa hoʻomou meʻa mai. Kau ai pē fakalāngilangiʻi, fakafoʻou ʻa e maheni, fakafoʻou ʻa e feʻofaʻaki, talanoa ki ai ʻa e folofola ʻo e efiafi ko eni. Ko e palōfita ko Maika. Naʻe fai fatongia ia he fonua ko eni ko ʻIsileli. Senituli 6, senituli 5. Pea ʻoku fakatalutalu ʻaki ʻene tukutala mo ʻene ngāue naʻe fai. Neongo ʻoku lau ia ʻi he fanga kihiʻi palōfita, ka ko ʻene ngāue naʻe aʻu ki he langi mo fele he māmani, mei ʻaneheafi ki he ʻaho ni ʻoku kei lolotonga pē talanoa naʻe fai ʻe he palōfita ko Maika. Pea ʻoku ne talanoa ki heʻene moʻui. Ne nofo pē ʻo fakasio, nofo pē ʻo tatali ke aʻu mai hono ʻEiki. ʻOku ou tui lahi ʻoku tau tatau kotoa pē. Tau nofo pē he māmani ko eni, sio holo he meʻa kehekehe, ka he taimi tatau ʻoku tau nofo ʻo fakasio, fakaongo ki he aʻu mai ʻa e ʻEiki. He ʻoku ne aʻu mai, tala ʻe he palōfita, sio ai tonu hūfanga he fakatapu hono mata, ko e Fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke haʻu hono ʻEiki ʻoʻona ke fakaʻauha. Ko e ʻOtua ʻoku talifaki ki ai, hāʻele mai mo e Fakamoʻui. Mei ʻaneheafi, ʻaho ni mo ʻapongipongi, kei hoko pē ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Pe ʻoku tau moʻui lelei, mahamahaki, pe ʻoku tau fai ha ngāue ʻaonga, Ka ko e nofo ʻoku tali ke hāʻele mai hotau ʻOtua. ʻOku siofi, koeʻuhi ka haʻu mai ʻoku ʻilo. He ka ʻikai ke fakatokangaʻi, mou meaʻi lelei. ʻE ʻi ai ʻa e ongo ʻo e mole, ʻe ʻi ai ʻa e ongo ʻo e fakaʻauha, ʻe ʻi ai ʻa e ongo kuo taʻeʻaonga ʻeku moʻui. Ka mou vakai, ngaahi folofola fungani ʻo e efiafi ko eni. Talanoa e ʻaposetolo ko Sione ki he ngaahi meʻa naʻa ne pukepuke, naʻa ne maʻu mei hono ʻEiki. Talanoa mālie, ko hono ʻomi he ʻEiki ko Sēsū mei loto tatau, ʻa e nofo ʻa fāmili, ʻa e nofo ʻa kāinga, feʻofoʻofani, ʻe fakaʻinasi ai kitautolu. Ko e ʻofa ia naʻe moʻui ai ʻi hono vā mo e Tamai. Ko e ʻofa ia naʻa ne ʻomi ke fakakoloa ai kitautolu. Pea ʻi heʻene fanongo ki he talanoa ʻa Sēsū, naʻa ne fakaʻamu, naʻa ne ʻunaloto, naʻa ne fiemaʻu ke fakaʻinasi kinautolu. He ko e meʻa pē ia ʻe taha hifo ai e Tamai ʻo nofo ʻiate koe, kapau ko ha tokotaha ʻofa. ʻIkai ke fakatau ia. ʻOku ʻikai ke faʻa fetongi koloa. Ko e moʻui ʻoku māfana. ʻOku talaange pē ʻe Sione, lea ʻa e ʻEiki, vakai ki he lahi ʻa e ʻofa ʻa e Tamai ʻiate kitautolu, kuo ne ui kitautolu ko ʻene fānau. ʻE ʻikai ke fiemaʻu ha tokiumeni fakapuleʻanga ia ke hiki ai e ʻū meʻa ko ē. Tokitongi pē ia he loto. Pea ʻoku ʻilo ia ia ʻoku ʻofa he ʻOtua. ʻOfa ia Sēsū. He kuo hiki fua mai ia e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻo fakapaleʻia ʻetau moʻui. Ko e taha e mongona mo e mālie ʻo e efiafi ko eni ʻoku tau ʻomi. Pea ʻomi e talanoa efiafi ko eni, ko e talanoa ʻo ʻUnaloto Tupou Sisifā. Eni e fānau, fāmili, kāinga, tau haʻahaʻa, fale tapu ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ke tau fakamālō, ʻuluaki ki he ʻOtua, ua kia ʻUnaloto, ʻa e fai fatongia tōnunga ʻo ʻene moʻui. Fakamolemole atu, Sonu. Haʻu ange Sonu he ʻaho ke ma talanoa ki he fakaʻeiki ko eni ʻo vau lea kātoanga ke fai. Kamata pē ma talanoa ki he ngaahi kiʻi fakaʻilonga naʻe kamata ʻaki ʻo vau. ʻO fakatau atu, ʻo loʻimata ia, Sonu. Pea pehē mai Sonu, naʻe tuku e ako, kae haʻu ia ʻo ngāue ke tokoniʻi kimautolu ʻemau ako. Taha ia ha meʻa mālie. Taʻu mai ā naʻa tau toutou fanongo ʻi he ngaahi feilaulau ko ē. Fai ʻi he fāmili, fai he loto fale, ʻa e feilaulau ʻi he moʻui, kae moʻui ai ʻa e toenga ʻo e fānau, fāmili. Hai te ne faʻa laua ʻene feilaulauʻi ʻene moʻui, koeʻuhi ko e fānau. ʻA e ngaahi mamahi kehekehe ʻoku ne fuesia, kātekina, koeʻuhi ke mahino ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻiate ia, fefine ʻofa. Pea ʻoku ou fiefia fanongo he ngaahi talanoa ko eni kuo putuputu ʻe Ikune ʻoku fai putu e ngaahi ʻaho ni. Pea ʻoku ou fanongo fakalelei ki he ngaahi talanoa mālie ko eni mei he ʻū loto fale. Ko e taha eni ia e monū mo e tāpuaki ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo ka taha. Ko e taha mai tatou talanoa he tōnounou. Ko e hā haʻane kovi naʻe fai, pe naʻe tokanga ki he lotu, liʻaki lotu. ʻIkai. Tau mai tatou talanoa. Lelei, naʻa ne. He ʻoku hangē ʻoku nau toki mahuʻinga ange pē ko e taki lea Tonga. Toki mole koloa pea mahuʻinga. Ka ʻoku ou fakamolemole atu, ʻikai ko e mole eni ia. Ko e ʻofa mai eni ia ʻa e Tamai kia. Pea ʻoku hangē ko e ʻuna loto, fakasiosio ʻa e palōfita ki he hāʻele mai ʻa e ʻOtua. Nofo pē ʻo tatali. He ʻoku ne ʻiloʻi pau ko e hāʻele mai hono ʻOtua ke haʻu ʻo fakamoʻui. Ko e kiʻi palōfita mālie ʻa Maika. Neongo pē ʻoku ʻikai ke lahi ʻene tohi, ko e kiʻi vahe pē ʻe fitu. Ka ʻoku talanoa ʻi ha ngaahi kuonga meimei ko e senituli ʻe tolu, ʻoku ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai. Pea ʻi he ngaahi ʻaho pehē ni ʻoku ou tui ʻoku sai ke tau fanongo ki ai. Pea ko ʻene lea ki Siuta. Hangē pē ko e kalakalanga ʻa ʻĀmosi ki ʻIsileli. Tā naʻa ne lea ki ʻIsileli. Talaange ʻe Maika, ʻE hako ʻo Siuta, ko e hā e meʻa ʻoku mou pehē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua meʻa kimoutolu? Mahino foki kau ka ʻeke atu ʻe kitautolu ʻe lahi e ʻū lisi, fakalelei ki he kātoanga ʻofa mo e tokanga ki he lotu mo e hā fua. Talamai ʻe Maika ia, meʻa pē tolu, kole he ʻOtua meʻa. ʻUluaki, ke ke ʻofa he totonu, fai totonu. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu he ʻOtua. ʻAi ke ke fai totonu. Pea ke fononga hono ua fakataha mo e ʻOtua ʻi he ʻofa. Ko hono tolu, fononga fakataha mo e ʻOtua he anga fakatōkilalo. Meʻa pē ʻe tolu, kole he ʻEiki meʻa kitautolu. Ko e toenga, ko e uta noa ia pē. ʻOku hangē ko ʻetau folau, ko ʻetau mo ʻetau kiʻi uta ko ē, ko e meʻa fiemaʻu. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻa kehekehe ʻoku uta, ko ʻeku talamai ʻe he kau kautaha vakapuna ʻi he ngaahi tuku ʻe fuʻu lahi, te ke toe totongi lahi koe. Meʻa pē ʻe tolu. Ka ʻoku ou fanongo maʻu pē he ngaahi talanoa ʻo ha taha, ko e fakamāʻopoʻopo. ʻI he ʻasi mai e ngaahi ako ko ē, ʻi he tafaʻaki kehekehe ʻenau moʻui. Fai ai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Te manatu kia Tino, Kai. Ko e ongo mātuʻa eni naʻa ku maheni mo kinaua. Ka naʻe fai e lau tāpuaki ai ha kakai pehē, tau maheni mo kinautolu. ʻOku nau tuʻu ʻo fakakaukauaʻi mai ʻetau fononga mo ʻetau lotu mo ʻetau fai fatongia, koeʻuhi ko e kakai pehē. ʻOku lave ʻi he lea ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Fai mateaki he siasi. Fai mateaki heʻena moʻui fakalaumālie, tokanga ki he lotu, ko e ngaahi tukufakaholo fakaʻofoʻofa moʻoni. ʻE fakatauange naʻe mamata e fānau heʻenau kui, ke lava ke nau hanga ʻo toʻotoʻo loto, pea ke nau hanga ʻo ʻai ke kakano ʻa e ngaahi monū, ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni naʻe lova ʻi honau ngaahi loto fale tupuʻanga. Ka ʻoku tau moʻua ke fakaʻinasi kinautolu mai. Tau laveʻi pē ko e fonua ko eni, ko e fonua ia ʻe fakafoʻituitui. Takitaha ʻai pē ʻene meʻa. Takitaha uku pē fonu. Ka ʻoku ʻikai ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Talanoa ia ʻoku fakamanatu mai ʻa e meʻa ʻoku tau kaukaua, hota Tonga. Pea ko ia ki he siʻi uitou, mahalo ʻoku na fanongo mai pē kiate kitautolu, fānau paea, tokoua, tuongaʻane, mokopuna, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻI ai pē mo ʻemau fakamālō he tuku mai hoʻomou faʻē ke mau maheni mo ia. Fononga fakataha mai mo ia he ngaahi taimi. Ka kuo tau aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e leʻo naʻe fai fakasiosio ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Pea tau fakamālō ai mo fakafetaʻi he ko ʻene hāʻele mai ke fakahaofi, ke fakamoʻui ʻene kau. ʻOku mau loto mau ʻofa atu. Fakamālō atu feilaulau kotoa pē hoʻo moʻui, ko e efiafi ko eni mau kau he momoi fakataha hoʻo feilaulau ʻo fakatupu, he ko e houa fakalāngilangi ko e houa ko ē. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, mau tuʻamelie, ke laveʻi pē ʻoku tokolahi pē mo e kau tama he kauvai ʻo e moʻui taʻengata, ʻoku nau nofo tatali mai ke fei mo ke aʻu ange. Ka ʻoua te tau fuʻu mamae, te tau puke tuʻu ia heni, ka tau tuku ange ā he te au. Kuo lava hono kāsino. Kuo lava e meʻa naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua. He ko ʻene lava pē. ʻIkai pē te tau tōmui tautolu ki ai ʻa e sekoni ʻe taha. Tau fakafetaʻi mo fakamālō, maʻu e moʻui, faingamālie, ke tau kaungā fononga mo ia, ke tau hapai atu ia ki he ʻOtua, he ko ʻene Tama. Kole ke meʻa hake ā ki ʻolunga, fai ʻetau ngaahi lotu hūfaki. ʻa ho kaumeʻa ko Lāsalosi? Fakafiemālieʻi ange muʻa kimautolu ʻi homau loto mamahi. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Kuo ke fokotuʻu hake ʻa e mate ʻo moʻui. ʻOange muʻa siʻomau tokotaha ni, ʻa e ʻulungaʻaloto ʻo Siosifa, ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Naʻa ke fakapapauʻi ʻa Palataisi ki he tangata kaihaʻa naʻe fakatomala. ʻOange muʻa siʻomau tokotaha ni, ko ʻemau faʻē, ʻa e fiefia ʻo hēvani. Mau kole eni ʻi he tui. Kuo fufulu ʻo maʻa siʻomau tokotaha ni, ʻa e ʻulungaʻaloto ʻo Siosifa ʻi he papitaiso, pea tākai ʻaki e lolo ʻo e fakahaki. ʻOange muʻa ki siʻomau tokotaha ni, ke ne feohi mo hoʻo kau māʻoniʻoni. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Naʻa ne makai ʻa ki ho sino mo ho tara, ʻoange muʻa ki nena hono nofoʻanga ʻi he tomafa ʻo e ʻuliʻanga fakahēvani. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Fakafiemālieʻi ange muʻa kimautolu ʻi homau loto mamahi ʻi he pekia ʻa siʻomau tokotaha ni. Kae ʻoange ke hoko ʻa e moʻui ko homau vai fakaʻilonga mo e moʻui taʻengata, ko e fiemālieʻanga ʻo ʻemau ʻamanaki. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ki he tauhi mo e malu, mo e talitali fiefia ʻetau faʻē ko Malia. Siʻoto ʻofa Malia. Malia, ke moʻoni hoʻo ʻāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, faitāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sīsū. Sangata Malia, ko e faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala he ʻaho ni, pea mo ʻemau mate. ʻĀmeni. Mau hapai hake ʻa e ngaahi kole ni, hūfanga ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻEiki ē, ʻoku mau taha ʻi he sākalamēniti tuʻunga ko e ʻAlo ʻo Sīsū Kalaisi, hanga ʻi he fofonga muʻa ki he ngaahi meʻaʻofa ni, ke tali siʻomau tuofefine ko eni ko ʻUnaloto Sisipa, ki he langilangi ho ʻAlo ko e ʻEiki ʻo taʻengata pea taʻengata. Tau ange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Mafimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē mei he feituʻu kotoa pē, ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona, ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Naʻa ne fili ke mate ka naʻa ne tauʻatāinaʻi ai e kakai kotoa pē mei he mate. Naʻa ne foaki ʻene moʻui, koeʻuhi kae lava ke tau moʻui ai pē maʻana ʻo taʻengata. Pea ko ia, ʻi heʻemau fiefia, ʻoku mau hiva ai ki ho langilangi fakataha mo e kau hiva ʻa e kau ʻāngelo ʻo e langi, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, ka ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni kuo pē. Pea ko ia ʻoku mau tautapa ke meʻa kiate koe, ʻa e tau lalo, ka māʻoniʻoni ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni, ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ka ko e meʻatokoni fakalaumālie ʻo maʻamautolu. ʻAmanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia naʻa ne toʻo ʻa e mā ne fakafetaʻi. Pea ne toki pakipaki leva ʻo ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē. Pea ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou ʻa e lauikuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatu ai pē ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo. Pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoʻi hake ni ki he ʻAfiona, mā ʻo e moʻui mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e ʻāfeitaulalo ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ho tauhi he lotolotonga ho ʻao, ʻEiki. Pea mau toe kole mamahi atu foki, ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ē ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hanga ʻi tufonga muʻa ki ho siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu ʻi he funga ʻo māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻo hono kakai, pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Falakiko, kae ʻumaʻā homau ongo ʻepisekopo, Steve Lowe pea mo Michael Keenan, kau ʻepisekopo pea mo e faʻahinga tapu mo kimautolu ni hono kātoa. ʻEiki ē, ke ke ʻafio ange muʻa ʻi hoʻo tauhanga ko eni, ko e ʻuna loto sisifā ʻa ē kuo ke ui ke hiki atu mei he maama ko eni. Ke ke tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻa ke kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange foki ke ne toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki ē, ke ke ʻafeitaulalo muʻa ki siʻomau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo ʻamanaki ki ha toetuʻu, kae ʻumaʻā e kāinga pekia fua pē, koeʻuhi ke nau mātā ʻi he hulungia ʻo ho fofonga. ʻAfeitaulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, mo Sangato Siosefa ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ne nau fakahōifua ʻi he ʻAfiona ʻi lalo ni, ʻo mau fakaviki ai koe, pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō. Koeʻuhi ko Sēsū Kilisitō fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻu ʻiate ia, ʻoku fai ʻaki eni ai kiate koe ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Kāinga ʻofeina, mou meʻa hake muʻa ki ʻolunga. Tau hiva fakataha, hiva fiefia ʻi loto, fakahinohinoʻi ai kitautolu ʻe Sēsū. ʻEiki ē, ʻoku mau tangi atu, fakahaofi muʻa kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. ʻAfeitaulalo ke tokaʻi pē ʻa e melino ʻi he lotolotonga ʻo homau ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga ʻi he tokoni mai ʻa ho ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē. Ka mau nofo talifaki ai pē ki he toe hāʻele mai ʻa homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻa ke folofola ange ki ho kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOatu maʻamoutolu ʻa e melino, ʻaʻaku ia melino, ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa ho siasi, ka ke tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangataʻa ʻo e puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tō mai pē ʻiate kimoutolu ʻa e siʻi mālie ʻa e ʻEiki. Ke ʻafio foki ʻiate koe. Muʻa ke tokotaha tafaʻaki, ko e fiefia ki ai melino Kilisitō. Lami ai ʻOtua he kuo ʻave ʻa hala ʻa māmani. Monūʻia ko kitautolu, tautolu kotoa pē, fakaafeʻi ki he kātoanga lami ʻa e ʻOtua. Sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, fakateu kitautolu ki he moʻui taʻengata. Kole muʻa homou mahino, koeʻuhi ko e ouau toputapu ʻEkalesia, Komuniō, kole muʻa kiate kinautolu ngaahi fungavaka kehe, fakaʻapaʻapaʻi pē muʻa ʻemau tui, tuku pē ki he kāinga Katolika ke nau tali e sākalameta ʻo e ʻEkalesia, ʻa e Komuniō. Mālō ʻaupito. ʻa e kōminiō. ʻE Tamai, ʻe ʻOtua Māfimafi, mau hūfekina siʻomau tuofefine ko eni, ʻUnaloto Sisifā, ʻa ia kuo ke ui he ʻaho ni ki he māmani, tauange ke ne maʻu tuʻunga he ʻEukalisia mo e lotu ʻo e efiafi ko eni. Pea fakamolemoleʻi ʻene angahala, pea mo hakeakiʻi ia ki he moʻui taʻengata, mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kole muʻa ke mou kiʻi meʻa ki lalo, ʻa e fakalavalava ʻi he fatongia ʻo e efiafi ko eni. Kimuʻa ʻi he tuku atu, fakamolemole atu, mahalo ko e moʻoni pē lea ʻa e kau papālangi. Better late than never. Te u fakafeʻiloaki atu e toko ua faifekau ko eni, lava mai he efiafi ni. ʻOku meʻa ʻi he houʻeiki ia, Pātele Setefano Sete, ko e kau tama ia nautolu. Ka ko e toenga kāingalotu ko Pātele Setefano, ko e tama ngāue ʻi Fisi, ʻoku ʻōfisi ki Fisi. Ka ko ia ʻoku ne tauhi e kau faifekau ʻo e Kautaha Malia ʻo ʻOsiania. ʻOku ne ʻi heni, vakai mai ki hoʻo mātuʻa, ka ʻoku fiefia maʻu pē ʻenau lava mai, ke ō mai ki he tangataʻeiki mo e fineʻeiki, ka ko Pātele Setefano ia ko e tama lahi ko eni hoku tuʻa, ko e tama ia mei Haʻapai, mei ʻOtu Moʻokuʻa, mei he taina mo Paea. Pātele Toketā Tupou Niua, naʻe talu ʻene foki mai mei Loma, naʻe fai ai ko e ako, ka kuo lava ikuna e ako, pea ko e talu ʻene foki mai he taʻu kuo ʻosi, kuo lava ʻena mataʻu ʻe taha. Ko e fakaongoongo pē ke maʻu ha tikite kae foki ki Tonga. Ka ʻoku sai pē mou meʻa mai pē ʻoku lata pē ʻa Pātele Toketā Tupou Niua, naʻa nofo heni, ke tokoni mai, ka ʻoku fakafiefia maʻu pē, naʻa ueʻi tonu mai ki heʻetau ngaahi kātoanga mahuʻinga ʻetau nofo. Ko ia pē kiʻi fakahohaʻa, kae tuku atu ki he fāmili, fakalava, nau fatongia. Mālō. Fakatulou pē ko e potu taputapu ni. Tomuʻa fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku tau kau fakataha ko eni. Fakatapu foki ki hono fale tapu. ʻOku tau kau fakataha ai. Fakatapu foki ʻa Vekune, tama Vaʻe Tapu, tama houʻeiki. Fakatapu atu kia Mauou. Afe atu kia Mokofi, kia Kumi mo Mohaʻa Tangifonua. Fakatapu foki he tangataʻeiki faifekau, pātele, pea mo e ongo pātele tokoni, pea mo Haʻa Lotu. Fakatapu foki he fakaʻeiki ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he tauhi kae ʻumaʻā e kāingalotu, palōkia ʻo Tauhu. Fakatapu atu foki ki he uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku lava mai ki tau Talangata ʻe au ʻo fai tuʻu. ʻE puipui ange mo koe. Tā moʻoku ke fakahoko atu ʻa e fakamālō atu. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau, pea mo e pōpoaki fakatokotoku ʻo e efiafi ko eni. Moʻoni ʻaupito ʻaupito. Tolu pē meʻa. Tolu pē. ʻOfa. Tō ki lalo. Kātaki foʻou. Faitotonu. Fakamālō atu faifekau. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga, ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua. Fakamālō atu he fakalotoa ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fakamālō eni ki he Nōpele Veikune. ʻOku taimi kae meʻa mai ʻo kau fakataha ki ai. Fakamālō foki ki he fahu, taʻahine ko Vaitapu. Mālō siʻo meʻa mai ʻo fakalāngilangi e pō. Mau moʻui māfana ʻaupito. ʻIo mou meʻa mai. Tau kau fakataha he fakamāvae ʻo e pō ko eni. ʻIkai ha lea ʻe moʻua. Fakafofonga atu ʻa e siʻi fānau paea. Kae ʻumaʻā e siʻi fānau Tonga ni. Fānau tokoua. E fāmili. ʻOku mou meʻa mai ke tau kau fakataha. Fakamālō atu foki ki he tauhi. Mo Pātele ʻi he fakafaingamālie mai ʻa e fale lotu ni. ʻO fakahoko ai ʻa e feohi ʻo e efiafi ko eni. ʻIkai ha lea ia ʻe feʻunga ke fai atu ai ha fakamālō kiate kimoutolu, kāinga ʻofa kotoa pē, mou lava mai ke tau kau fakataha ai. Tauange pē ke hoko e poupou kuo ʻomai ʻe he faifekau maʻa kitautolu he efiafi ni ʻo fakalototoʻa ia ki he pilikimi te tau hanga ki ai. Moʻoni pē faifekau, ʻalu atu ʻa e loto ia. ʻO tau ai, ʻa nofo pē ʻo teuteu pē, ʻo sio pē, tatali pē. ʻO pē ha haʻu ʻa e ʻOtua. Fai tuʻutuʻuni mai ʻOtua kiate kitautolu. ʻO tauange, fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he efiafi. Ko e tuʻutuʻuni pē ʻoku tau ʻatu, ma ko pē ʻa e se pa pōpongi. ʻE fakahoko ai e misa tuku ʻo ʻUnaloto ʻi he taimi 9 ʻapongipongi ʻaho. Pea tau toki lava atu ai ki malaʻe ʻi he hili ʻa e misa. Fakaʻosi pē, fakamolemole pē, ʻoku ʻi ai e kiʻi papanaki ʻoku teuteu ʻe he fānau paea ʻi tuʻa. ʻE meʻa atu ʻo maʻu mei ai haʻo milimilo, meʻa atu ʻo fakamāmā. Fakakātoa, fakamālō atu, fakamālō atu Veikune. Mo Houʻeiki, mālō siʻomou meʻa mai ke tau kau fakataha. Lelei malanga fakatau atu. Mālō. Tautala ʻe kuo fai. Mahalo kuo hokohoko atu pē ʻa e fakafeʻao mo e ngaahi manatu lelei ʻi he tuku ʻo e misa. Pea ka toki fai e misa he hiva, ka heheka ai e folau ʻa ʻUnaloto. Kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga. Ka loto fai fononga pē mai, ke moʻui, ke tō Sīsū. Ko e fiemālie, ʻaleluia, ʻaleluia. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu pē, ʻa e tau fakatapu ʻo e ʻaho ni. Fakatapu pē ʻa e fatongia ko eni. Kuo lava e tau misa fakataha ʻi he efiafi ko eni. Pea tau hokohoko atu ko e faingamālie ʻa e fānau. Pea foki e fāmili, fai ngaahi ngāue melie. Kole pē ke kau hiva ʻEiki ʻo e Maina Tuʻuloa. Ui pē tau laumālie. Ko e taimi ko ē ʻo e falelotu ki he efiafi ni, ko e 11. ʻOku tau ʻilo pē ʻoku ngali pō lōloa. Ko ʻene tukunga mālie pē ʻa e pō ni, tau mālō leva ko e fatongia ki ʻapongipongi. ʻE kehe, kole ke tau pē mo malu tau falelotu, ʻoku ʻikai ke fai ha pōtalanoa tau falelotu. Ko e mo meʻa atu ki he taʻe fale lotu ki muʻa, ko e tafaʻaki toʻomataʻu ʻoku ʻi ai e kiʻi holo fakaʻulo mei ai, ʻoku ʻi ai e pāfulu mai, mei he fakatapu. Ko e tuʻutuʻuni ʻapi, ʻoku ʻikai ngofua ke ke ʻave toko taha hoʻo fānau ke te tuku ia. Fakamolemole ʻave ko e tau, ke tokangaʻi e fānau ko ia. Ko ia ko e ngaahi fakataputapui, ko e ngaahi lao ʻa e puleʻanga ʻoku maluʻi ai kitautolu. Ka hoko ha palopalema ʻi ʻapi ni, ʻoku moʻua ai e siasi. Kole atu. Tau mai fakataha mo e tafaʻaki ko ia. Hoʻo fānau ʻe fakapapau ʻoku ʻi ho tafaʻaki. Ko e siʻi kau ʻōfisa ko eni ʻoku nau takai holo ʻi tuʻa, ko ʻenau volunteer pē ʻoku ʻikai ke totongi kinautolu. Telia naʻa puli hoʻo fānau ko eni meia koe pea toe lahi tau ʻapi ke. Kole pē ke tau ngāueʻaki pē ngaahi lea fakaʻapaʻapa pē ko ʻetau falelotu ʻi he ngaahi meʻa melie. Pea ko e taimi pē ko ē ʻoku tau ongoʻi ai ʻoku feʻunga e efiafi ni, tau mālō leva. Mālō. meʻa mai he lotu pā tonu, ko e fakakaukau ke toe hao atu matou fā he pāki. Ko e ngaahi pāki ni ʻa heli no koloka na tuʻu e space na heli. Ko e fakamolemole ko e fakamanatu atu pē, mālō atu. Fakatau pē ko e tau meʻa mai ki he foʻi mo pau pē, mau pē pē loa, ko e meʻa mai ʻo. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki, kae ʻatā mo e finemui tuʻa ni ke u fakakakato atu ʻa e fatongia ko e manatu meli maʻa e fefine. Ko e fatongia ni ʻoku mafatukituki kiate au, he ʻoku ou ongoʻi ʻa ʻeku siʻi. Pea ko e talangataʻa lahi taha kiate au ʻi he fānau. Ko hoku hūfangaʻanga pē ʻa e kolosi kau ʻEiki Fakamoʻui. Pea ko ia ai, ʻoku ou lau monū mo lau koloa ʻi he tāpuaki kuo fakakoloa ʻaki au ʻi he efiafi ni. Te u fai ʻosi kia Velenga ʻa e fatongia ni, he ko e fakaʻosi ē. Neongo ko e māvae ʻoku langaʻi mamahi, ka ʻi he kiʻi taimi siʻi ko eni, tuku pē muʻa ke u vahevahe atu ha ngaahi manatu melie fekauʻaki mo e moʻui ʻa e faʻē ni, ke tau fakalāngilangiʻi mo vikivikia, he ko e mapaki ʻa e fā ka ʻoku kei ʻalaha. Ko hoku hingoa ko Angie, pea hangē ko e fakalea kimuʻa, ko e siʻi taha au ʻi he fānau. Ko ia ai, ka ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, ʻe taʻetaau, mou fakamolemoleʻi ange au, he ko e potopoto ʻa e muimui. Te u fakahoko atu pē ʻa e toenga ʻo e fatongia ni ʻi he lea fakapilitānia, heiʻilo naʻa fai ai ha femahinoʻaki. I'm full-blooded Tongan, but apologies if my Tongan wasn't that great. They say that culture, identity and language is a journey, and it's one that I'm on. Te u pehē kapau he hē e lea faka-Tonga, pea ʻai leva ke kiʻi lakasiʻi e lea fakapālangi, but it's not, my English isn't great either. I don't speak in poetry. I've got limited vocabulary. But like I said before, I've got an obligation on behalf of my siblings and my dad that I need to fulfill, and I'm very honoured to be the one to do that on their behalf. I stand before you as a secondary school teacher, and we often talk about in class with our students what makes you you, what makes you the person who you are today. We often talk about values and morals. And I've reflected on this and how Mum has taught us about those things and what's made me who I am today. And I'd probably say that Mum never told us how to love or how to be a good leader. She never told us how to care for someone. What she did tell us was to wash the dishes, to make cups of teas for our visitors. When visitors came over, we always offered our best, our utmost best. If someone came over, it would be fish and chips, even if we couldn't afford it that week. It would be to sleep on the floor. So that someone else could have your bed. And I've come to realise Mum never told us how to love or how to be a leader or how to care for somebody, because she showed us. She showed us how to love. She showed us how to be a leader. She showed us how to care for one another through her service, through her service to others and through her sacrifice for others. Mahalo ko hono fakakātoa pē ia. Mum, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. The people whose hearts you've captured, they're all here to bid you goodbye. And for those who aren't, nau kau mai pē live, Sitoni, Vava, Kele. There's a lot of love for you in this room, Mum. Say hello, Kakau mo Tino. Pea foki kia Peni mo Sonasi. Tala atu ʻemau ʻofa, nau kolo na kotoa. Mālō ʻaupito. Kimuʻa ke u fai ha kiʻi manatu melie, ko hoku hingoa ko Sitina ʻInoke Haʻanganu. ʻOku ou lele mai mei ʻAmelika. Ke u haʻu ʻo kau he fakahekeheka folau ʻoku fai. Naʻe mate ʻeku tamai ʻa Pau ko e siʻi ia, ko e lahi ia ʻi he tino. Pea naʻe ʻalu e tino ke fakatokolahi ʻaki ʻene fānau. Ko hono loto naʻa ne tokangaʻi au. Naʻe ʻalu ʻa Ngavosi ki ʻAmelika, ko e ʻalu kiate au ʻa Manoka. Pea mei he mālōlō ʻa e tangataʻeiki ko eni, naʻe ʻosi ange tino mo hono loto kātoa e fānau. Ke mole atu e tamai ko eni kuo ʻosi. Pea ko au pē naʻe toe he fānau ke u mali. Ka naʻe siʻi ʻalu ange ai e tangataʻeiki pea tino mo hono loto. Mo pātele ki heʻeku mali. Ko hono loto, ko e fefine ʻofa lahi, taʻeʻamanaki. Naʻe ʻofa pē he taha kotoa pē. Naʻa ne tokoniʻi au, pea ne tokangaʻi au hangē ha taha ʻi heʻene fānau. Naʻa ku tā sīpinga mei he tokotaha ko eni ʻene ʻofa mo ʻene foaki. Taimi naʻe ʻalu ai ki ʻAmelika, naʻa ku masiva, naʻe ʻikai ke u maʻu ha meʻa. Ka naʻa ku feinga pē he peleitā ke u maʻu ha meʻa ke foaki maʻa e tokotaha ko eni. Ka naʻa ne ʻiloʻi pē ʻeku masiva. Naʻe fiefia pē ke sio kau. He naʻe ʻosi pē ʻeku ako pea u mavahe mei ai ʻo nofo ʻAmelika. Pea u tā mai ki ai, kau pē ʻeva ange, pea ʻeva ange. Pea u fanongo mai ki heʻene puke. Pea u lea mai pē ki ai. Pea u ʻohovale he tā ange e tamaiki. Tamai ʻoku tō lalo. Naʻe ʻikai ke u lea mai ki ai, naʻe ʻikai ke u lava lea mai ki ai, ka naʻa ku tala mai ki he tamaiki. Ke tala mai ki ai. Ko au ʻoku ou feinga mai. Fakameʻapango, ko e tō ʻa e Kōviti, naʻa ku tuai mai ai ʻeku haʻu mei ʻAmelika. Ka naʻa ku kole mai ki ai, ke tali mai ko au ʻoku ou haʻu. Pea naʻa ku tala mai pē ʻaho te u tūʻuta mai ai ki heni. Ka fakameʻapango, pule pē ʻa natula. ʻIkai ke u aʻu mai ki he ʻaho ko ia. Ka u toki aʻu mai he ʻaho ni. Ka hola ʻo na loto ia. ʻAte, ʻofa lahi kiate koe ʻUnaloto. ʻIkai ke ngalo ʻiate au hoʻo ʻofa mo e tōʻonga naʻe fai maʻaku he taimi naʻe mole ai e tamai. ʻO aʻu ki heʻeku mali, naʻa ke siʻi kakau ange ko e pē ko au. Siva. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te u maʻu maʻau. Ko e lotu pē mo e hūfaki. ʻAtu, ʻofa lahi kiate koe. ʻAtu, ʻeku ʻofa ki Faʻitoka. Pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa. Siʻomou meʻa mai he pō ni. Ke teuteu fakahekeheka folau ko eni ʻoku fai. ʻOku ou ʻofa atu kimoutolu. ʻOfa atu ʻUna. ʻOfa atu kia Sione mo e toe fānau paia. Ko e pē mālō. Thank you. Thank you. lavea hoʻo folofola ki he kakai kotoa. ʻInoʻi mo tataki ʻeku fononga, ko ʻeku ngāue kotoa, ke hilio ai ʻa e ʻofa. ʻE ʻomai hoʻo ngāue fakamoʻui ʻi he ngaahi masani mo e natula ʻo māmani. Moʻui lelei pe mahamahaki, ka ko ho ʻīmisi. Ko au ko e sevāniti ʻo e kau sevāniti ʻa e ʻEiki. Ivi, kelesi mo e tāpuaki meiate koe, ko ʻeku ngaahi koloa ia ke u pukepuke. Faitokonia mai ʻEiki naʻa ku hē ʻi he māmani mo hono koloa mole. Enginaki mo e tala ʻa e folofola maʻaku, ke fakataha maʻu pē ʻeku ngāue mo e lotu. Ka ko hai ia te ne faʻa lau naʻa pau ʻeku setifiketi, setifiketi ki he kahaʻu. Siʻi fononga ni ʻoku kei taumamaʻo, huhulu mai Laumālie ki he feinga ni mo e ako. Ko ʻeku vīsone pē koe ʻi he pō mo e ʻaho. ʻEku ngāue kotoa ke ke tokonia mo fakalato. Ivi, kelesi mo e tāpuaki meiate koe, ko ʻeku ngaahi koloa ia te u pukepuke. Faitokonia mai ʻEiki naʻa ku hē ʻi he māmani mo hono koloa mole. Ivi, kelesi mo e tāpuaki meiate koe, ko ʻeku ngaahi koloa ia te u pukepuke. Faitokonia mai ʻEiki naʻa ku hē ʻi he māmani mo hono koloa mole. ha ʻofa ke ke fakamolemole ʻa ʻemau angahala, ka ke finangalo ʻofa ʻe Mīsaia ʻofa, ʻofa mai, ʻofa mai ki māmani, māmani ʻoku tokaʻi he kovi, he kovi, talu ʻene hia lahi, lahi, talu ʻene hia lahi. ʻEiki ke ke manatu ʻa ʻemau tangi atu. ʻOfa ki hoʻo fānau ʻe Mīsaia ʻofa. Kuo mau malaʻia pea mo mau ikuna ki heli ʻe Sātana ʻe Mīsaia ʻofa. ʻOfa mai, ʻofa mai ki māmani, ki māmani ʻoku tokaʻi he kovi, he kovi, talu ʻene hia, ʻene hia lahi, lahi, talu ʻene hia lahi. ʻOfa ki he malaʻia.